nama kanda alagu talan kinoi oi badendang tapi labuan ema nampak nagari kata doyo oh latuan oi pada manangia ola ye jabat sana pada dinantarang badan waktu cuan dia dia bajar samantaro oh dia bajar samantaro oi nakasinana onagari lintawai hanampak kampuangnya rasa wagaluang nema dalam daerah lintau erang banyak di mana penonton hendak cari sauran sana rindu lalamu dan tangguang dia oi orang lainan mambau oi orang lainan mambau anak kasinana arimbolan toba oi disualia pakoto tangan ema Sina naga hari Tanjung Ame oi kapadangan yang ado puloi ati rusuai papangan rusa oi dalam angguat dia basilengan emak risiko hati mangkocame oi sayang powi lokas sampai orang rantau oi bapak sana Hamasan ka urang rantau oi kami tuan tolonglah pulang demak hari rayo tak lama lagi silau lava akan puang itu di sana awak saya pikiran galau di madu dua joaya matur sana di madu dua joaya matur lainan kon tanjajo puloi
Kalau nak salah dan sana oh 3 hari mak kawalakang. Oh Sumatera Utara dia ya ampun emak. Oh gaganya sampai ke Sumatera Barat. Oh sudah itulah ulang pulau. Ay alam oh nasib dan malang terserah tangi mak sedang makan emak. Awak bangsa kurang mularai idik di kampung tak siap pulau. Rancak rimbunnya pala pucuk agat kane pane nyola layu anema petang hari subur pulo enakan duang yang pangkok dape ay kapanu karusana biarlah kain separo lusuan nene dek mak son raginan mangilo dek mak son raginan mangilo cuanai. Anan di bawah kota bantang rumah ambo badendang ate buki nema dalam daerah Bukit Lintoba di Mako Indah harus tak panama awak tua wadalah sakit nema awak de jarak jonun sana enak kan buang Ainan Marapi namanya gunung malatui mangko baraso nema abuta serak yuwo enakan duang bamulo ati andanane ay kata singguang o kanduang magi akatowaro ondema angin saru gomokironyo onde oi
Oh si Cao Novita Sari Aisyah oi anak kandung den Armando indah nak rancabana dena oh sarupa buruk jawab pa ayo oi la buruk samu jawab pa ayo dang ade anak oi da na oi pasana ya Aisyah oi tolonglah bimbing nak badana ya dena nyampang isu badan kok tuo oh ya dek jarak jodoh sana icau oi kadai kete ramanya oi di tepi jalan oi kada ketek bau ninda nema namun dindi yang anyo rancak ayu oi namun dindi yang anyo rancak ayu saketek saja den ode anak nak terima pasana oi hanya pangkok singkit na umwayana pusaro tolong silau yuo oh ya sama dok lakamari nak kanduang oi lah rami pasal wak bangku rami dia anak mudo-mudo dalam daerah Payakumbuh talangkin sado itu mela dulu di hari bulan puasa beko mamak menengah batir suah